sedang batuk atau bersin. Dan tahukah Anda, kalau Anda batuk atau bersin, terjadi pelepasan virus dan bakteri yang berasal dari pernapasan melalui udara maupun cairan dari dalam tubuh Anda yang dapat menular pada orang lain. Tapi Anda dapat mencegahnya dengan menggunakan etika batuk dan bersin secara benar. Pertama, gunakan masker jika Anda batuk atau bersin. Kedua, saat Anda batuk atau bersin, jangan lupa untuk selalu menggunakan tisu atau sapu tangan untuk menutup hidung dan mulut. Buanglah tisu setelah digunakan ke dalam tempat sampah. Segera lakukan cuci tangan dengan menggunakan sabun dan air mengalir. Ketiga, jika tidak ada tisu atau sapu tangan, Anda bisa menggunakan lengan bagian dalam. Jangan membuang ludah atau dahak di sembarang tempat. Dengan menjalankan etika batuk atau bersin ini, maka Anda ikut membantu mengendalikan infeksi di sekitar kita. Terima kasih.